pe ona ia le sawaina tinama pe tulanga na lelo fa malusia soani ile tau na faisi faina ai mase o nei vai tau o le ai mol mawina le sawaina tinama tamaita le lava fa so uti le seleni ma tupe tua iai ona ya le ngana le lava ngana le foi wa tele o tatu tangata o lo abatu tupulanga i fafoi i ngaluenga fa baitai ya ele o ta oto lava i lo tulanga le o le boli mawina le to tele foi yo nisi o fana i le tulanga pe ona ia ia le tulanga tau tua le vaenga o le situ o te mana tal sangaina le parmene male se sui o lau talvou ina ia tau mawhai tau ana i sui o lau talvou o leo whaatanga i tatou whawai palota lufutas se ia manatu o lua ientu planga nei asu ua tele ina popoto mata mamai se foi me fia i latou o le nganga na tau na whai se tulanga e whai se latou su mo mori foi a latou matau le situ o le matou tu malo to titi ali mafele rola ua ova le fafe motu te tau na iei se nufofa popo le vai motu ona uto tele tangata matupu o le nganga na o le situ o le au whai pisinisi mai tauina le awhaina o to tele o whai pisinisi laiti le private sector te tau ana sosoani se sosoani al malo le tula ai mai se fa fainga luenga ina tangata fainga luenga o le lo pisinisi po amela tua ia ile ai talo atu te tau na fai se fainga ile tula ina ia sosoani wa ia le fainga luenga ina o tangata matulanga me fa pena ai ole tulanga pe ona o te talo atu ilo i tumalo fe ye to fa malo fa to ta ya to mai lo to fa ya uma ona mo mori le lo to fa malo to finangalo fa ye uma sui palanga mai tato tu e mese par meno Samoa ia ole fa talanga le ia tonu la bawa se avalo so ani mai foi uso nei i tulanga pe na ia fa mo nei aso ia avno pe ni tesi malo so noa fioma Feagaimaalii so fa no ri foto su Tauva fo vai to ma na ia la so no ma le ia i fu ma fu so tu malo ma ni se foi o Vaimauga le tunu ia ai pe o le visile ki avatu o le tulanga le vai le tomutar su fama te fia la so do fina ngale la sa wala fo ka fe tu lai mai sa wai kia fo un fai ona so soani tato tunu tong ta so fo ia va tai mal fesiti al tulanga le ia sa le le o matua tang ta so fo nga tulanga le wai ni tato atunu ia e lo tal tunu le wala ma fai ona so soani ai na i tau wha titia ia le tau o le soifua le ngata i ua si tia pasene o tiute ai mese o loa ma tau mawha o mai to te tau ana wadwalusia o le whau Feagaimaalii i le tūlanga i mei o tiute ai mese ea tau mawha a pea tūnai i tō wha tau tutu ana i lalo ia le i tiute o tau mapa ma me fa pena te loai te lea faina fai ai ia e so ani a wale tau fa tau mo fia ino le soifua tulanga le o tongi tangata fainga luenga le la so ki le tulanga te tonu ia i le tulanga le ia e mo ia asi i te tongi o tangata fainga luenga ia le foi e alu runga tau o soifua o le ia la se tau fa pale ninga o le tulanga pe ona ia a fai o siki ia nai nar to fa man fa to ta te tau ana si e to foi tau
o lo ia so fonga tani Malo o fionga le tu tasi masalo lo ta mate mai fo ye misa ia ta tu malo tu ro ye su ia le fas le su ia le ta pi minga la lo ale partire ia alo fionga le tu tasi na lo la po le ya se fionga le stu la mo ye lo a pe mo yo lo fa mo wa ye se parti wa mo ti wa ta ye ya mo yo lo fa mo lo fionga alo ba tai mo le si o le tu langa i lo tu totas o le fina ngalo le o lo ai ma lo tu malo o te tu totas ona iai ia vaenga ma matau se ai fina ngalo ma manatu i le taimi nei pe o le nganga na o le wa iai le sui o le fatto tu le tu sa mo tas o le foi wai le sui o le HRPP ia i lo wala anga o le sui tu tas o le fai fina ngalo lo tu malo malo vai na ia o le ar fina ngalo le tu a fa manu ia foi to fa le mdau o to foi mai e fisiningia lo ai nga malo nu malo tu malo ia po feo ia to fa mal fa tata o le me fina ngalo ia lato o le me la fa Feagaimaalii alo ia le tasi visiri on tua tu le Toomalatai fo ina ro ia tafa fa le pol fo la mo ina lo e tu ranga ina ben fa vai tai ina mo la mo la wo fiona le te tala pe o no ina no fa vai tai ia mi sa lo tu malo lo fa la mo tele ia le to ai no fo no si no ai no fa vai tai mana ia tele por kalamele al malo inga benga fa pai ai paua le tulanga le e tau na fa tu sa u tangata ai mese tu malo ele fa pe o fa ia tu nei ia e mana mia fo e lo tu malo le tulanga pe na ia fa mo le por kalamele langa lo tu malo fa lango inga benga o le ala o tele ni tapuni le telo company ua langona foi le leo le ngau matipa business ona o tulanga le e tatau ana ia sila le malo so soani business ia asi so tu malo e meso o nei lo ni taulanga ia pia nei a le tulanga ia i ngaluenga i fabaitai e pe le nganga o telo ainga bai ma ainga foi le tau watina e si o tu malo e mana o mia ale so soani ia ina ia so soani mo la to ai o te lango ina le prokalama ia e pauana te talo ia so soani ane le vai mo to malo so no la fo le tu Tauva ia le la tu atu i nisi foi o Toomalatai ia no pe la una foi o lo yo tafa ia la sida amaka po mo i pe la volto lo Yesu mana na so ya ai la mana na so ona e fala tai na ala ka vai ko ese yutai na o so le lei mo le fa vai ti le se fala tai na ia e Feagaimaalii ka me o le la o bina la mo lu atu i le Feagaimaalii ya le la fa lo ngalo swafa ya ma fa lo mai fo se ma fo anga la ba o ia la mo la mo ile su Tauva le Feagaimaalii Pemelu pol mako kap kai. Momen kap sa. O ini inga mal fa tai mal fa manu mal fa ni tangal tama lang. Yesu Kristo malena ia. Fai on tato filo fo i mal to official ni ta ya. Wa belava to official ma. Fisa tau mori tu fio Samoa malona. Ai mai se le langi. Lo whanongolongo o mai nei penga ka whailangi o tātou whilo i ai ni tai au. O le nei la tai au, o lo ingoa. O sapu sa ngonga Toomalatai tai ni o le uso i le sui whaoriori. O le longa luan nge o le whangau nge. O le awala ua laion o mai foi. Ma o langolango inga le uso kua po le sui whaoriori foi a Feagaimaalii. Ia veo ia ma leo. Eu queria algo fa pe na lama o so uso o sau
O au sa wa mau fafo ke le ke piro o langa sa u Honolulu Amerika sa komo le malo Amerika le malingia Amerika o mai ngi Samoa o kilo so fuanga male mele o ia o le kwa fa lava ai mai sa la mako kumalo o fale isami a kwa fale o afo yo o me o le ngi me ngalu ele se me o e afo ia ki nga e pe ko se fa i sakalo o le ala a komo le lofo le kua o le wala le o fa di mai e a ve Feagaimaalii ma mako leo o le mako kumalo e va kwai le mako fa sea ma le mako wa ngangi le malo a ve ma kulea le malo ngi vai kau la ko mo o kula i mai foi ia la ko wala lofa fiso soangi mai ko mai finga ngalo ma fiso soangi mai e ala i ka mau aingo le mako kumalo ele ngaka foi mako kumalo arka fa kai mo pia le me o mako mo pia ia mo mako mo foi o lea pe o mako ngama kau o le famua o le ala le o mako lo winga o le foi wa lainga karsia le lo fore kua so mai ia kau musu swinga nganga o kangaka ai mai se la ko umo lo fa fonga ma se sila mai foi ngi kaya ia ai ko fa ma fa ko ka ia fai flifinga kau ile ngaka mo sui ya fengai ai mai se mako ngi ai mai se mako kumalo ai mai se Samoa ko mongi ile inga ngi ya so fofanga ia pa kai kele lava ia mga ko le tutuli na tanga le oficina o mai mang so tai ala fa ngali ne ia manoe fa ilo se la mona no le mako anga wala yo na tasi moi ko la mona ma manatu matu te la mona lo matu so ya Feagaimaalii ya Feagaimaalii o matu so mutua le ya o ne yo siloto Christmas so matai dia ya ole ele foi fasino manga o ye tende ole ngadue foi fatto anga ole anga batau o ala yo na o piama foi mo lango ina lo uso mutua ya Feagai ona o ele lo matu ai na Toomalatai tau sa e ona failo le anga batau Feagaimaalii o faao ale fies tau sanga i o terminei ko le no ko ai o mia terminei o le mafu anga mo le ko le anga batau mo le o la na sio matu ina ia fai ma leo ma fonga le nei ai nga bese le tumalo awa Samoa mo na fai lona lua le soifuanga wa ye nei vai tau sila fo e nei vai tau e wo pule ale fatau o lo el tau no lo a Samoa ia nai tatu te sila fia le o ko malai fatulanga le le ia tau o lo lona aso expire ai